Kei te tautoko tētahi māngai mō ngā take waipiro Māori i te rārangi o ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki ngā ture waipiro o te wā. Tērā tētahi pire hou kua whakatakotoria atu e te kāwanatanga ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata. Anei ngā whakamahuki a Roihana Nuri. Neke atu i te 20 tau a Tuari Pōtiki i roto i ngā mahi hauora. Kei te tautoko ia i te hiahia o te kāwanatanga ki te whakarerekē i ngā ture inu waipiro. He pai ki a mātou nei, he pai te piri, nō te mea i roto i tērā piri he He maha ngā, ngā ture hau. Ko tētehi, ko te pakeke hoko waipiro, ko tētehi o ngā kōwhiringa, kia āhei te tangata, 18 tau te pakeke, ki te hoko waipiro i tēnei kāuta. Engari kia 20 kē ōna tau mō te hoko waipiro i konei. He wāhi hoki tēnei mō te nuinga o ngā whānau hapū hapori Māori ki te kōrero ki te kāwanatanga e pā ana ki ō rātou nei hiahia. Hei tā te Minita i ngā take ture a Simon Power, he tīmatanga kōrero noa iho tēnei, ehara i te whakamutunga. I mua te Kaunihera Whakatūpato Waipiro o Aotearoa i te aroaro o te Komiti Whiriwhiri i ngā Take Māori i tērā marama, e kōrero ana mō ngā tūkino a te waipiro ki te iwi Māori. He maha ngā ngā raruraru. Ki a mātou nei, ko te waipiro ōrite ki te kai paipa. Nō reira, ko te whakatūpato. I te wā i inu waipiro koutou. Ko koutou ngā kaitiaki, ngā tauira mō ō rātou nei tamariki mokopuna. Āta whakaaro ki tērā. E ai ki te kāwanatanga, ka wānangahia te pire hou i mua i te paunga o tēnei tau. Ā muri ake i tērā, ka tukuna te pire ki tētehi o ngā komiti whiriwhiri o te Whare Pāremata. Roihana Nuri, Te Karere.